ליבע אידן, כ'וויל אייך עפעס פרעגן. א אידישע שיף דארף האבן א משגיח? יא. און אזוי ווי דער משגיח פון אונזער שיף האט נישט וואס צו טוען, האט מען מיך צוגענומען אז איך זאל העלפן. העלף איך. כ'העלף די פאסאזשירן, כ'העלף די מאטראזן, כ'העלף דעם קאפיטאן, כ'העלף און כ'העלף און כ'העלף, ס'איז שוין פון מיר געבליבן א העלף. אן מיר איז די שיף גארנישט. אלץ איך, פישל מאטראז. הייסן הייס איך אפילו משה, נאר ווען כ'בין ס'ערשטע מאל ארויף אויף די שיף האב איך געציטערט ווי א פיש, האבן זיי מיר א נאמען געגעבן פישל. זאל זיין פישל. זיי האבן מיר אנגעטוען אפאר ווייסע הויזן, א ווייסע בלוזע, א ווייס היטל, אז מען זעהט מיך אין די תכריכים פון דערווייטנס מיינט מען דאך אז סגייט א טויטע, נאר אז מען קוקט מיך אן פון די נאענט זעהט מען ס'איז טאקע אמת אויך. דריי יאר ארבעט איך אין פלאט, כ'האב שוין געארבעט אויף האנדל שיפן, אויף פאסאזשיר שיפן, אויף קריגס שיפן, כ'ווייס נישט צו וואס אונזער מדינה דארף האבן אזא גרויסן פלאט, לויט מיין שכל קען איין שיף פארטרעטן אלע שיפן, כ'וועל אייך באלד זאגן ווי אזוי. אויף א שיף פארן פאסאזשירן, יא, איז עס א פאסאזשיר שיף, און אז די פאסאזשירן זענען אידן האנדלט מען צווישן זיך, יא, איז עס א האנדל שיף, און אז אידן האנדלען צווישן זיך קריגט מען זיך ארום, איז עס א קריג שיף. עס לאכט, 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 נאר גלייבטס מיר, הערט, איך האב אזא עגמת נפש, אזא עגמת נפש, אז פון נעכטן ביז היינט בין איך שוין נישט געשלאפן א שיינע פאר טעג. וואס איז? וועל איך באלד דערציילן. צעהערט ווען אונזער שיף איז אנגעקומען קיין מארסיי, האב איך מיך געבעטן ביים קאפיטאן ער זאל מיך אראפלאזן אין די שטאט, ווייל כ'וויל גיין אין שול אריין זאגן קדיש. האט ער מיך אראפגעלאזט. כ'קום צוריק, האט מיר די שיף אנגעפיפן, אוועקגעפארן און נישטא, און אזוי ווי אין וואסער אריין. און איבער וועמען מיינט עטס האב איך פארשפעטיגט די שיף? כ'האב געוואלט טוען א איד א טובה. נו וואס איז? אין שול קומט צו מיר צו א יונגערמאן און רעדט צו מיר אויף פארשידענע לשונות און בעט מיך און געבט מיר צו פארשטיין אזוי ווי ער האט יארצייט נאך זיין טאטן און אזוי ווי ער קען נישט זאגן קיין קדיש בעט ער מיך איך זאל פאר אים זאגן קדיש. האב איך געזאגט קדיש. נאכן דאווענען האט ער מיר דערפאר געוואלט באצאלן. האב איך אים אויסגעזידלט, וואס זאג איך? איך וועל נעמען באצאל ביי א איד פאר זאגן קדיש? און ביי א גוי וועל איך יא נעמען באצאל? און ביי הונדערט גוים? מיטן שענסטן פארגעניגן. איז ער צו מיר צוגעשטאנען איך זאל אים כאטש נעמען ביי אים פינף דאלער. האב איך מיר געטראכט, כ'ווייס, פינף דאלער, ס'איז נישט קיין געלט, שוין, גיט אהער. האט ער פונקט נישט געהאט ביי זיך קיין איינצעלע דאלארן. נעמט ער ארויס א טשעק פון צען דאלער און גיט מיר. האב איך אים א רעשט געגעבן מיינע פינף דאלער. און גיי ווייס אז דער טשעק גייט זיין פאלש. וועל איך זאגן, ס'ארט מיך נישט. ס'ארט מיך נישט וואס כ'האב געזאגט דעם קדיש. ס'ארט מיך אפילו נישט וואס דער קדיש האט געקאסט מיינע פינף דאלער. נאר כ'האב מורא אז דער ממזר האט אינגאנצן קיין טאטן אויך נישט געהאט. און איבער אים האב איך פארשפעטיגט די שיף. מילא, איך וועל מיר שוין אן עצה געבן אן די שיף אויך, נאר ווי אזוי די שיף וועט זיך אן עצה געבן אן מיר, כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט. זייט איך ארבעט אין פלאט האב איך שוין, כ'האב מיך שוין אזוי צוגעוואוינט צו די שיף אזוי ווי צו מיין אייגן ווייב. כ'לייג מיך מיט די שיף, כ'הייב מיך אויף מיט די שיף, און ס'נודזשעט מיך. נו וואס זאל איך טון? ס'איז דאך פארט מיין אייגנס. זייט איך ארבעט אין פלאט בין איך שוין געווארן אזא מבין אויף שיפן, אז איך נעם א שיף אין די האנט אריין, ווייס איך וויפיל זי וועגט, און ווער שלעפט די גאנצע שיף, דער מאטאר און איך. מילא איך קען מיך נישט גלייכן צו קיין מאטאר, ס'מינדסטע מאטארל האט קראפט אפשר פון 10,000 פערד און איך בין פארט נישט מער ווי איין פערד. נאר פון דעסטוועגן אז איך געב מיך א שפאן איין, שוויץ איך איינער אליין מער ווי אלע מאטארן צוזאמען. איין קלייניקייט, ס'דא, ס'דא וואס צו טוען אויף א אידישע שיף. מאטראזן אויף גויאישע שיפן האבן א לייכט לעבן. וואס טוען זיי גאנצע טעג? גארנישט מיט גארנישט. שלעפן קוילן, הייצן די קעסלעך, שמירן די מאשינען, קריכן אויף לייטערס, שוין, שוין, נאך די גאנצע חתונה. אבער א אידישע מאטראז האט ארבעט איבערן קאפ. אלע טאג האט א צווייטער איד יאהרצייט. און ביז מען שלעפט צונויף א מנין אויף א אידישע שיף קומט אן מיטן טויט, און אז אידן פארן קיין ישראל טאנצן זיי דאך פאר שמחה, טא מיט וועמען טאנצט מען? מיט די מאטראזן! טאנצט זיך פון מיר די קישקעס ארויס, און דאווענען מעריב, און איבערקוקן די מזוזות, ס'איז דאך א אידישע שיף, מען טאר דאך נישט דערלאזן ס'זאל זיך אריינכאפן שדים, כ'האב נאר איין איינציג מאל נישט איבערגעקוקט די מזוזות, האט זיך אין די קאבינע פון קאפיטאן אריינגעכאפט צוויי שדים, איין א ברונעטקע און איין א בלאנדינקע, האהאהא, ס'דא, ס'דא צו טוען אויף א אידישע שיף, און אלץ מוז איך האבן אויפן קאפ, און טאמער מאכט זיך א שטורעם, מוז איך דער ערשטער ארויסלויפן, ארויסלויפן און שרייען שמע ישראל, און טאמער דאס העלפט נישט מוז איך זאגן תהלים, און איין קאפיטל תהלים נעמט אוועק דעם גרעסטן שטורעם אזוי ווי מיט א האנט, און ס'לייטערט זיך אויס, און מען זעט א קלארן אידישן הימל, און א אידישן ים, און אידישע פיש, און די פיש פירן זיך אויף אזוי אידישלעך, מען זעט ווי איין פיש וויל איינשלינגען דעם צווייטן, ס'א מחיה, כ'האב ליב א שטורעם, אז עס מאכט זיך א שטורעם, האב איך צו ווייזן וואס איך קען, קען איך אויפטוען אסאך, און איך קען ווייזן ווער איך בין. איר זעט די צוויי מעדאלן אויף די ברוסט? דאס איז פון איין שטורעם האב איך געקריגן ביידע מעדאלן, כ'מוז אייך דערציילן ווי אזוי. זעט, אונזער שיף איז אמאל געפארן אויפן קאנאל לא מאנש צו אויפן סועץ קאנאל, עפעס א קאנאל נאר כ'געדענק נישט גענוי ווי. אין דעם האט זיך געמאכט א שטורעם, און די שיף איז געבליבן שטיין אינמיטן ים, נישט אהין און נישט אהער. כ'האב געזען אז ס'איז סכנת נפשות, וואס זאל איך מיך דא גיין פארלאזן אויף א קאפיטאן? האב איך ארויסגעגעבן א באפעל אויף מיין אייגענע האנט, אז אלע פאסאזשירן, מענער און פרויען און קינדער זאלן אראפגיין אין ים און העלפן שטופן די שיף. און פלוצלינג האט מיטגעריסן א פרוי, בין איך נאך איר, און כ'האב זי געגעבן אזא כאפ אן ביים קאפ האר, נו, עס איז דאך געווען א אידישע פרוי, איז זי געגאנגען אין א שייטל, שייטל האב איך געראטעוועט, און פאר דעם שייטל האב איך געקריגן ביידע מעדאלן, זעהט, כ'האלט אין איין ראטעווען, איין איד האב איך געראטעוועט אין די לעצטע מינוט, אין דער לעצטע מינוט, איז זיך געגאנגען אראפווארפן פון די שיף אין ים אריין, ווען איך כאפ אים נישט אן ביי די האנט וואלט ער שוין היינט נישט געלעבט. פרעג איך אים רבי איד וואס הייסט איר גייט זיך אראפווארפן אין ים אריין, וואס איר האט א עגמת נפש? זאגט ער יא, האב מיך צעווערטלט זאגט ער מיט מיין ווייב, האט זי זיך געגעבן א שבועה אז זי וועט נישט רעדן מיט מיר זאגט ער גאנצע פערציג טעג קיין איין ווארט, נו זאג איך דארפט איר דאך זיין צופרידן, אוודאי זאגט ער וואלט איך געווען צופרידן, נאר היינט איז דאך דער לעצטער טאג, אזוי האלט איך אין איין ראטעווען, איר זעט די דריי בענדלעך אויף די האנט, דאס האב איך געראטעוועט די גאנצע שיף פון אונטערגאנג, כ'האב דאך געפונען א לאך אויף די שיף, איין לאך, דריי לעכער, און פאר יעדן לאך האב איך געקריגן א באזונדער בענדל, זעט, מי ידמה לך, מי ישווה לך, מי יערך לך, כ'בין שוין געווארן אזא ספעציאליסט אויף לעכער, אז ווי א לאך פארשטופט מען מיט מיר. ס'איז א מחיה הערט עטס צו זיין א מאטראז, און ווען מען געט מיר אזא שטוב מיט בלויז גאלד כ'זאל ווערן אויס מאטראז, נעם איך. נו ווער העט מיר געבן? ווער העט מיר געבן? שלום! שלום!